Assalamu alaikum, assalamu alaikum. Baadiŋ Gambiyankoolu, ka ali kontoŋ ali too kendoolu niŋ ali kontoŋ kendoolu la, niŋ ali baadimmaa. La CEO Radio Alaji aniŋ AR Radio la CEO, Sal Sato ɲiŋ kono jaŋ. Gobierno de la Provincia, Kataluɲa la regiono ɲiŋ, Spain na kindomoo ɲiŋ to, bii dimaasoo, meŋ taata kaaɲaŋ karoo tili 13 fii ɲiŋ August karoo meŋ be a kono, be kandoo kono saayiŋ, sometime ka taa 46 degrees some regions in Spain here. The highest goes up to the temperature, the barometer rise to 46 degree. It is terrible, tremendous heat. Yaa, mbaadiŋolu, ka ali kontoŋ ali too kendoolu niŋ ali kontoŋ kendoolu la once again. Komeŋ wuraara wuraara n ka naa TikTok puru n niŋ ali ye kacaa domandiŋ. The potential political crisis within our sub-region, Western African states. N ka naa puru ka ɲoo so hakkiloo la, ka kacaa kuwo la domandiŋ, niŋ ka lamoyi ɲoo la, n si naa solution soto puru to end that. Ɲiŋ mu kuu le ti meŋ, mbaadiŋolu, it's very serious. One could say, serious le fo a tambita. Kabiriŋ ntolu la ɲiŋ maafaŋolu la, ŋa n fansuŋ mansakundaalu soto, ŋa n fansuŋ maroolu dati. There were no stability. Tenkuŋo maŋ soto n na maafaŋo la. Just a ka i niiji le domandiŋ doroŋ. For some time, a ye muru naŋ koteke. So, ɲiŋ mu kuu le ti, is a concern, is a matter of concern. Ko, moo wo moo, if you are patriotic to your nation, if you are a good citizen, and you are Pan-Africanist, meŋ be keriŋ na sub-region ɲiŋ to, no one should condone it. We have to condemn it. We have to blatantly condemn it. Muŋ ne ye wo saabu? Because waati wo waati mansakundaa boyindoo, mansakundaa boyindoo, problemoo le mu, a ka a tinna le ko a ka distractionoo le samba naŋ bankoo la development to aniŋ economic growth. Duŋ niŋ i naata a jiibee, fuwaareyaa ka wo le fanaŋ taa, a ka a siyandi bankoo kaŋ, a ka a lafaa, authority wolu buka problemoo soto, but niŋ i naata ordinary peoples, meŋ be bankoo kaŋ, i maŋ a tukuru, i maŋ a meluŋ, they are not in the bid of any position, any election, wolu le ka suffer drastically ɲiŋ conflictolu meŋ ka tara within n faŋolu kono. Because niŋ i ye a jiibee, bankoo la internal problem, a buka suŋ banta la kuwo la, a ka suŋ kono kono kuwolu la. Kuu jamaa le be jee meŋ, there are factors meŋ ka wolu samba naŋ. First of all, ntolu na African bankoolu kaŋ teŋ, sako niŋ i naata n na sub-regiono meŋ be ko West Africa, ka taa niŋ i naata a jiibee Africa muumeo, Africa at large. Kuwolu mennu be ke kaŋ jee to, it is not done, it is not genuine, it is not equitable. It's something bias, nepotism, tribalism, sectorism, and partisan and politic. Ɲiŋ ne mu factor ti meŋ is giving headache to this beautiful, richest continent called Africa. Moreover, our western region. Niŋ i naata a jiibee, m baadiŋolu, puru ntolu ŋa sii ka kacaa kuwolu la, kuwolu mennu i si naa ka moolu taa, ka moolu kafu noo ɲoo ma, ka moolu ke kiliŋo ti, to forge ahead with our internal problem, ŋa solve noo amicably, through dialogue, through concrete discussions, through concrete ideas which we are to bring on the table to exchange ideas, which is going to be a ideological forge ahead for the crisis we are facing with. Ɲiŋ mu kuu le ti meŋ ɲanta ŋa wo to taa ŋa jee kanta baabaake. Wo kamma la m baadiŋolu, ɲiŋ a kummaayaata baake, n na mansakundaalu, let them think twice. Wo le mu ne ti doroŋ, mennu be siiriŋ, i ko karte kesoolu le sindi, i kana naa constitution coup d'état, i ka a naa waati wo waati, i ka wo ke n na dinkiraalu to. Because niŋ i ye a jiibee ɲiŋ conflict ɲolu mennu bee ka soto n na maafaŋo la, mennu keta siiriŋ kumbentolu, i ka i la mandatoolu lafaa ɲaadii, constitution o i ka wo le faliŋ. I ka a faliŋ ɲaadii, niŋ i ye a faliŋ, itolu be mandate meŋ kono, wo mandate ɲiŋ, i ka wo null and void le, i ka wo cancel le komeŋ wo is uncountable, i ka a yitandi ɲaameŋ. Itolu ka meŋ fo doroŋ, the next one, mandate meŋ i bi naa duŋ na a kono, i ka a yitandi ko wo le mu mandate ti meŋ they have to start with their tenure, the new one. But the old one, the constitution o faliŋ meŋ kono, i ko wo is retroactive. So wo mu feŋ ne ti that shouldn't be applied. Wo ka a tinna ko to gain more space for them, to gain more room for them to stay in power. So ɲiŋ mu kuu le ti meŋ, a niŋ kuyaa warata. So niŋ i naata a jiibee, bankoo fanaŋ ye kantaralaalu le soto, bankoo bee ye kantaralaalu le soto. So banku diŋolu mennu be wo kantaroo la, niŋ i naata a je meŋ, itolu semboo be i bulu meŋ kuu kuruŋ i lafita a ke la, i si a ke noo le, niŋ i maŋ i kooma fele. Bari bankoo moolu ye kaŋo dii itolu le la, i ye luwaalu dii i la, i ye semboolu dii i la, i ye jooraŋolu dii i la, puru ka bankoo kanta, aniŋ a kono kono feŋolu, aniŋ a moolu. Saayiŋ niŋ itolu naata naa wuli, i ye a je ko kuu le be taama kaŋ bankoo kaŋ, it is not good for the country. It shouldn't be continued. There should be remedy to it. So if they don't think twice, komeŋ itolu ye a je ko karte fayoo, wo te ke la feŋ ti meŋ si ɲiŋ kuwolu bondi noo, ɲiŋ be ke la feŋ ne ti, we have to take a barrel of gun. A barrel of gun, wo duŋ buka naa kuu le solve tariŋ ke a ye beteyaa, because the moment i ye mansakundaa, i ye a soba, niŋ i naata a jiibee ɲiŋ siloo la, a ka koleyaa baake, there is a short term consequences. Wo consequences teŋ, a ka jumaa le batandi, a buka authority le batandi de, a ka mennu batandi wo lelu mu bankudiŋolu, ordinary citizenolu. Ɲiŋ ordinary citizenolu, a ka wo lelu batandi. So, wo kamma la, it is not advisable and it is not encouraging, sorry, puru wo kuu siifaalu moo ka encourage puru ka mansakundaa faliŋ. Meŋ beteyaata doroŋ, authoritylu mennu be maroo la, niŋ i ye a je ko i la termolu elapsed, i la waatoolu ɲinnu banta, i ye karte fawoolu kumandi, karte fawoo ke, niŋ i naata a jiibee, a ye ke ɲaa la meŋ, a si ke karte fawoo ti meŋ a processoo bi taa siloo la, luwaa la karoo la, karte fawoo la siloo ye a yitandi ɲaameŋ, a be seneyaa la, aniŋ fanaŋ a si konti bo ɲaa la, komi moo bee si a je ko ɲiŋ karte fawoo ɲiŋ is free, fair and transparent. I si naa a je ko kuu koto te naa soto la jee. Wo le mu muŋ ti, n dammaalu te naa duŋ na ɲoo la, no, a maŋ seneyaa, a maŋ seneyaa. Because niŋ i naata ko ite le kaɲeeta dulaa to daameŋ, doolu ko itolu le kaɲeeta jee. Nduŋ kayitoolu ye a yitandi ko kontroo keta le meŋ kaɲeeta jee. Bari Ɲiŋ kumpentoolu jamaa bi jee, ɲiŋ dinkiraalu ka naa a je ko manipulationoo wo le ka ke jee to, wo le ka ɲoo saboo faŋo sama naŋ. Bari karte faŋo feŋ ne ti meŋ, jamaa jamaa opportunity ka tara jumaa le bulu, niŋ i naata ka kuwolu faliŋ, wo le mu incumbentoo ti. Oppositionolu, it's very rare puru i si naa, i si wo kuu siifaalu ke noo ɲaameŋ, because they don't have the mechanism, they don't have the ability to do that. So, ɲiŋ mu feŋ ne ti a ka tara mintoo le, waati wo waati, a ka tara incumbentoo le feeboo kaŋ. So, wo kamma la, niŋ n lafita n na bankoolu kaŋ, n na regionoo ɲiŋ to, tenkuŋo, kayiroo, wo ye sabati jee to, ŋa kuwolu ke accordingly, according to our laws, according to our procedures, i si naa a je ko, n si sii n na bankoo kaŋ, n te ɲoo bataandi la, n te duŋ na ɲoo hakoo to, ɲiŋ problemoo meŋ be keriŋ, i si naa a je ko, n si naa tanka wolu la. Bari ɲiŋ crisisoo meŋ be keriŋ teŋ, a ka banku diŋolu le bataandi. Bii niŋ i ye a jiibee, coup d'État keta le, ate le mu coup d'État ti saayiŋ meŋ mu talk of the world. Niŋ i naata a jiibee, bari kuu kiliŋ be jee to, banku diŋolu ye juntankoolu ye welcome le full heartedly. Bari muŋ ne mu problemoo ti, in the other side, i be meŋ kumboo kaŋ, economic sanctionoo meŋ i ye a laa i kaŋ, ka i tontoŋ, bii to, according to the news outlets meŋ i taamata bankoo ɲiŋ kaŋ, ka moolu ɲininkaa what is happening in Niger, sako niŋ i naata a jiibee capitaloo ɲiŋ to. Bankoo kaŋ i ko commodities, i la price ɲiŋ is skyrocketing saayiŋ tembo meŋ. A be tii kaŋ ne ka taa saŋo santo, ka lafaa le doroŋ, because muŋ ne, there is a shortage, a full shortage of products meŋ banku diŋolu ka i consume la, meŋ ka bo outside. Because niŋ i ye a jiibee i la feŋ jamaa be jee, a ka transport naŋ ne. Because Niger maŋ ke dulaa daameŋ i ye pooroo soto, itolu be teema le. Wo kamma la i la goods ɲolu, itolu ka i la goods ɲolu, i ka jii naŋ banku koteŋolu le kaŋ ka i transport naŋ ka naa duŋ i la bankoo kaŋ. In place like Mali, Niger, ŋa a loŋ Burkina Faso, wolu bee be wo le ɲaama. So wo ye a tinna ko niŋ border closeta, there is a lot of consequences about the citizens. So anytime this thing is prolonged, a ka moolu affect wo le ɲaama. A ka moolu affect wo le ɲaama, sako ordinary people, meŋ they don't have a means to achieve or to provide such products for themselves. A ka ke kuu le ti meŋ, a ka koleyaa baake meŋ i ka wuli le somandaa wo somandaa ka taa marsewo to ka wo feŋolu ɲini i faŋ ye. Moolu be jee le meŋ they can stock their provisions, meŋ i lafita ka meŋ domo waatoo meŋ kono i si a saŋ noo le, bari dinkiraalu soto le i si reserve noo daameŋ, i si conserve jee to ka naa a je ko later, i si naa a je ko i si i baluu noo a la. But meŋ maŋ wo facility soto, i maŋ wo dinkiraalu soto, a ka ke wolu ye muŋ ne ti nightmare. So bii, wo le be Niger ŋaaba kaŋ. Bari truckoolu le be running, truckoolu meŋ, moo si a fo a raŋo jamfata fo a tambita meŋ i be looriŋ i niŋ Nigeria la border to, i ka i la feŋolu dundi naŋ daameŋ to la. So, bari wo le mu dinkiraa ti daameŋ santeŋ, meŋ itolu niŋ meŋ be naaniriŋ meŋ feŋolu ka tariyaa ka futa i la bankoo kaŋ. Banku koteŋolu be jee le, Mali ɲolu aniŋ dulaa koteŋolu to. But wolu fanaŋ be problemoo le kono meŋ ɲiŋ feŋolu maŋ tara siyaariŋ wo bankoolu kaŋ, ɲaameŋ ko i fanaŋ si a export noo ka taa banku doo kaŋ. Bari i fanaŋ be political crisis le kono. Bari i fanaŋ just recently, i dunta ɲiŋ coup d'État kiliŋolu le kono, ɲiŋ banku naanoolu meŋ be nakiriŋ ɲoo bala, Guinée Conakry, Mali, Burkina Faso, the last one, wo le mu ate naa je ɲiŋ ti, wo Niger, comme Faransi le ka a kumandi ɲaameŋ, Niger, Anglais wo. So, niŋ i naata a jiibee, ɲiŋ mu kuu le ti meŋ is very serious. ɲiŋ ɲanta a kata la ɲiŋ kuwo a ye daŋ. Coup d'Étatlu ŋa a dandi, ŋa naa a je ko maralaalu mennu be siiriŋ, niŋ meŋ na waatoo banta, a kata, a ye semboo sayindi. A be a sayindi la ɲaadii? A ye electionoo kumandi, a ye ɲiŋ na constitution faliŋ kuwo la, electionoo kumandi, moolu ye moolu tomboŋ freely, fairly, i lafita meŋ ye i mara the next term. Bari n kana naa ka duŋ kuwolu kono, meŋ be ko manipulationoo la, ka a je ko puru muŋ na doroŋ ntolu be muŋ ne ke la puru n si meŋ noo semboo to ɲaameŋ. Wo kuu siifaalu ɲanta ka wolu bula. Niŋ ko n na sub-regionoo ɲiŋ, a ye tenkuŋ, kayiroo sabati jee to, moolu si baluu noo baluu ɲaa la meŋ a si ke moo bee daha ti, a si ke moo bee kuto sooneyaaraŋo ti, moolu si free noo, hakkiloolu si tenkuŋ i la siidulaalu to, developmentoo si naa buyi n na dinkiraalu to. Bari ɲiŋ coup d'État, distraction, a ka wo le samba naŋ. Niŋ i ye a jiibee, niŋ a tara any project datita, bii n be tembo meŋ to, janniŋ i be a fo la, ɲiŋ Naajameŋ n be a fo kaŋ teŋ, janniŋ i be a fo la itolu administrationoo ɲiŋ i be a dila la ɲaama, ka naa kick off, wo mu kuu le ti meŋ a be taa la waatoo la le. Wo duŋ hani a tara 1 year le mu, wo hani a tara 6 months le mu, wo mu distraction le ti. Niŋ i naata a jiibee bankoo meŋ be baluuriŋ a faŋ ye for several years, ka naa kuwolu bee taa ka stop wo ɲaama, a maŋ suŋ feŋ na, political crisis. A bee buka suŋ feŋ na, ɲaatonkoolu, ɲaatonkoolu, ɲaatonkoolu. Ɲaatonkoolu buka paree ka palaasoo bula. Moolu siita i luwaalu dadaa, meŋ aniŋ taamantiriɲaalu kuwolu la kaŋolu, meŋ moolu ɲanta ka stick meŋ kaŋ. Bari i ka naa wolu taa, i ka a stifle moolu bulu, ka a je ko puru itolu faŋo i la individual interestoo ɲiŋ na, i ka naa wo kuu siifaalu taa, i ka a taamandi. Ɲiŋ mu kuu le ti meŋ is very serious. Niŋ i maŋ sii, itolu mennu be wuuri kaŋ teŋ, wo ECOWAS authority teŋ, niŋ kuu keta i ye boroo ko, i ye taa i la kundaa baa to meŋ be ko Nigeria, i ko ka taa muŋ ne la, i ko ka taa resolutionoo la. So resolutionoo, a beteyaata le, bari janniŋ i be resolutionoo ke la, ŋa a miira, solutionoo meŋ ti ite ɲanta wo le foloo ke la. Solutionoo meŋ ti niŋ i ye wo ke, there would be no resolution. So ɲiŋ ne mu kuwo ti. So tubaaboolu ko di, prevention is better than cure. I ye i faŋ tanka, wo le beteyaata diina i bi naa i faŋ jaara la. Because niŋ i ye i faŋ tanka kuuraŋo ma, kuuraŋo meŋ i bi naa i faŋ jaara la a la, m maŋ a miira a bi naa jara la koteke, i si i faŋ jaara wo la. So ɲiŋ ne mu kuwo ti. Niŋ i naata, i ye i la, i faŋolu ka a fo di ɲaadii, let them put their house in order, i la dinkiraalu ye i dadaa, kuu ke, kuwolu ɲanta ka taamandi ɲaameŋ, administrationoo ɲanta ke la ɲaameŋ, bankoo la constitution a mandate ɲaameŋ, banku diŋo si i kambenta meŋ to, ka a je ko puru maraloo ɲanta ke la ɲaameŋ, ɲaa wo ɲaa la, i ye a taamandi wo ɲaama. Because muŋ ne mu, ɲiŋ mennu ka tara semboo to teŋ, niŋ a tara i ka karaŋ i ɲondoolu la, i la predecessorolu la, sometimes kuu doolu ka ke la, wo te ke la la. Because muŋ ne, the earliest time is the best. Niŋ i ye kuwo ke a waatoo la, I think wo le ka beteyaa than after. Wo le mu muŋ ti doroŋ, i ɲanta jii la waatoo meŋ na, niŋ i jiita a waatoo la, ŋa a miira coup d'État wo ɲiŋ kuu koteŋ, m maŋ a miira wo si tara jee, because moolu be jaŋ ne, Ghana la presidentoo jiita jaŋ ne, Nigeria la presidentoo jiita jaŋ ne, just recently, karte fawolu ye a ke le, wo doolu faŋo i maŋ naa loo koteke i la patiyoo la. Because a bee ka ke problem kiliŋo le ti. Niŋ ite moo kiliŋo ɲiŋ hani a tara i ka muruŋ muruŋ naŋ patiyoo la karoo le, i ka i kaɲandi, i ka i kaɲandi. Wo is abuse, because hani a tara faŋo, within ali la patiyoo faŋo, ali maŋ tara tilinniŋ ɲoo ye. Because maraloo, sako ɲiŋ political maraloo teŋ, a beteyaata two terms, niŋ i ye wo ke ɲaatonkayaa la, patiyoo ɲaato, bankoo ɲaato, ŋa a miira is better ite fanaŋ ye retreat. Meŋ be noo kaŋ, wo moolu ye moo tomboŋ, i ye a je ko meŋ is capable, a ye ability soto, a ye strength soto, a commitmentoo soto, a ambitionoo soto, puru ka bankoo taa ka a samba ɲaato, ɲaa la meŋ a la talent, a la competitiveness, aniŋ fanaŋ a si naa ka moolu fanaŋ tomboŋ noo, moolu meŋ a si select noo within the job center, puru mennu si naa dookuwo ke a ye, ka a je ko bankoo ɲiŋ, ka a taa bankoo la kuwo i be a administrate la ɲaameŋ, bankoo si develop noo, banku moolu si i la kayiroo soto noo ɲaameŋ, aniŋ fanaŋ i lafita feŋ wo feŋ na baluwo la karoo la, livelihood, i si naa je ko i si wo soto noo bankoo ɲiŋ kaŋ, komeŋ as a promised land. Ɲiŋ ne mu kuwo ti. Bari niŋ ntolu balanta dulaa kiliŋo to, n be siiriŋ jee, n ko nte bo la jee. Kuu le bi naa i tara la jee waati wo waati, ɲiŋ naa fulaŋ. Ɲiŋ meŋ be ko, niŋ i ye a jiibee, i ka a fo meŋ na ko, ɲiŋ kudeetaalu mennu ka ke teŋ. Ɲiŋ ne ka ɲiŋ problemoo samba naŋ, overstay. Overstay, overstay, overstay. Niŋ i overstay doroŋ, muŋ ne ka ke? Hani a tara ite ye moolu soto mennu be ite maakoyi la, bari banku diŋolu niŋ wolu fed up ta. Kuwo ɲiŋ kana yelema ɲaajaŋ walla sako niŋ a naata naa futa, joorantiyolu, wo le ka ke soojaarolu. Niŋ wolu taata fo i funtoo bota i la kuwo to, i ye semboo taa, i ka naa toora le, i ka mandoo soto. Bari hani a tara i maŋ i faa, i maŋ i samba kasoo to. Bari wo waatoo kono i ka tara i bulu, i be i kisisi la waatoo meŋ na, i ka problemoo le soto, problemoo meŋ semboo ka wara baake. So, ɲiŋ mu kuu le ti meŋ puru to avoid that, ka i fantankandi wo la, ite be meŋ ke la doroŋ, just, niŋ waatoo siita, waatoo meŋ luwaa yitandi ɲaameŋ, karitoo fayita meŋ kaŋ, i la sanji 5 foloo ɲiŋ, niŋ i ye wo baŋ, i naata naa harijee, niŋ i ye sanji 5 fulanjaŋ soto. At the end of that, ite ɲanta muŋ ne ke la doroŋ, ite ɲanta a fo la ko saayiŋ de, nte maŋ taa loo kotenke. Saayiŋ ŋa moo tomboŋ, meŋ si nte replace n na patiyo ɲiŋ kono. Saayiŋ, wo patiyo meŋ be maraloo la, incumbent patiyo ɲiŋ, niŋ a tara moolu lafita i la maraloo la, i ye i la moo meŋ tomboŋ, then i si karitoo fo a ye. Niŋ i maŋ lafi wo patiyo ɲiŋ na administration la, so i bi naa jiibee le to choose within other political parties meŋ be ko ali la opponentolu, meŋ ka ali oppose. So this is it. Because niŋ i naata Europe faŋo la jaŋ, Europe, banku wo banku party baa fula le ka tara jee mennu ka ɲoo faliŋ maraloo la. Wo is normal, is common. A maŋ ke Africa dammaa ti. Africa a be jee le, party baalu be jee mennu ɲanta ka ɲoo faliŋ, aniŋ mennu ka ɲoo faliŋ bankoolu kaŋ. Bari ntolu ŋa a jiibee le saayiŋ, one party state wo le ka lafi ka taama n na bankoolu kaŋ, i ka a fo multi party system wo le be n na bankoolu kaŋ, but no. Because ntolu yaa, niŋ i ye a jiibee, niŋ patiyo meŋ siita, wo patiyo ɲiŋ buka paree, ate bo semboo to. So, muŋ ne be wo saabu la, ite niŋ moolu bee be dendiŋ bankoo meŋ na, even though, niŋ i naata popularity la, jamaa be jee, i si a fo ko opposition ka popularity soto, bari niŋ i naata karitawo niŋ a fayita, karitawo faŋo ka yelema ɲaameŋ, ko wolu maŋ kaɲee, wo is incredible. Nobody couldn't believe it. Bii, couldn't believe it because muŋ ne kuwolu ka faliŋ ɲaameŋ drastically i buka a loŋ. Ko kaari niŋ kaari, meŋ loota teŋ, ɲiŋ patiyolu teŋ, wolu daraja siifaa be wolu la bankoo ɲiŋ kaŋ. All of a sudden, karitawo ye fayi, wolu ye naa boyi. Ɲaa la, meŋ moo buka understand noo is unpredictable. So ɲiŋ ne mu kuwo ti. So niŋ i naata a jiibee wo kuwo ɲiŋ be accumulate kaŋ, a be lafaa kaŋ, a be lafaa kaŋ, a be lafaa kaŋ. A ka ke muŋ ne ti, banku diŋolu funtoo le ka naa. Niŋ funtoo duŋ bota doo, i ka naa kuu le je meŋ a maŋ siloo taa. Komeŋ wo le mu ɲiŋ subversionolu ti teŋ, wo le mu ka kuu ke, meŋ be ko i si naa ke mantooroo ti bankoo ye, a ka bankoo samba kooma, a buka bankoo samba kooma kuu wo kuu la, a be ka balaŋ doroŋ semboo ɲiŋ to, wo le ka ke a sababoo ti, the only factors are that. So, nte meŋ je doroŋ ECOWAS, niŋ i be tara la ɲiŋ kibiroo la waati waati, niŋ kuu keta i taa beŋo la Nigeria, m be ɲiŋ ne ke la, m be ɲiŋ ne ke la, a maŋ nafaa soto. Meŋ the root causes of this drama, dilemma, i ye wo to taa, i ye wo to taa, i ye wo to ɲini, i ye a wutu. Niŋ i ye a wutu, a banta, it's finished. I si naa a je ko we are going to live in harmony. I si naa a je ko Africa na bankoolu na economy si grow. Because niŋ i ye a jiibee, Africa is the richest continent in the world. But muŋ ne, ntolu, it's very unfortunate, niŋ i naata a jiibee fiŋolu faŋo la karoo la. Niŋ i ye a fo, i si a fo ko ite faŋo fiŋo ti, i ka fiŋolu taa, i ka a la kuwo taa, i ka a sabote ɲaameŋ. No, a maŋ ke sabote ti, because muŋ ne, ntolu, muŋ ne problem, what is our problem? Ntolu buka feŋ wo feŋ ne invent noo ntolu faŋo ye. Hani mennu karanta, i ko karanta tubaaboolu le bulu. I taata londoolu soto, PhD niŋ feŋolu be i bulu. Niŋ i naata n na bankoolu kaŋ, zero. Fo ka kansitoo niŋ motobaa borondoo, mansakunda ye motobaa saŋ a dii i la, i ye ofisoo dii i la, air condition, full air condition, i la motoo kono, i la ofisoo kono, i la koridaa kono. I naata ofisoo to, ka a bee ke sii kenseŋo ti jee. Telefonoo, ali dammaa teŋ, because a be ko, fonkoo niŋ i naata a jiibee, sansaŋ niŋ teyiwaloo, moolu dammaa meŋ be kuu kiliŋ, wolu dammaa ye tara ɲoo kaŋ, i be ɲoo faasaa kaŋ. No saayiŋ, bankoo ɲiŋ be develop la ɲaadii? Wo PhD holders, niŋ i ye a jiibee ntolu la bankoolu kaŋ, ka mennu ke i faŋ kumandi PhD, i ye muŋ ne invent, first of all? N ɲanta n faŋ ɲininkaa la wo le la. Ŋa a miira, niŋ a tara wo karaŋolu ye moolu nafaa, komeŋ tubaaboolu taa ye nafaa ɲaameŋ, ka naa muŋ ne ke, research. Because moo buka kuu ke noo, i ye wuluu doroŋ i ye kuu ke. I be topatoo la, i ye meŋ, niŋ meŋ taa, i ye karaŋolu ke, i ye kisikisiroolu ke, i ye kuwolu karaŋ, moolu ka meŋ ke, i ka wo le karaŋ. Because hadamadiŋ wo hadamadiŋ, feŋ ne be a kuŋo kono, a ka meŋ miira noo, a ka meŋ realize noo, a ka a ke noo feŋ ti. Ok, ite ɲiŋ doo ke, doo ɲiŋ doo ke, doo ɲiŋ doo ke, doo ɲiŋ doo ke. N ko duniyaa be develop kaŋ wo le, tubaaboolu ye wo le ke. Wala tubaaboolu maŋ feeyaa moolu mennu they are innovative, komeŋ i ka feŋ ke noo faŋ ye, kuu kutoolu bondi noo faŋ ye. Waati wo waati, i ka kuu kutoolu bondi noo, i la miiroo ka feŋ invent noo, hadamadiŋolu si munafaŋ noo meŋ na for years, n si a fo doroŋ forever. Because niŋ i ye a jiibee, tubaaboolu la feŋolu mennu n ka munafee la since from the initial days, kabiriŋ inventory dati, ka naa bula bii la, innovationolu be keriŋ. Innovationolu waati wo waati, they revolve. Waati wo waati, niŋ hani i ye feŋ wo feŋ daa bii, i bi naa feŋ ne daa la, a mulunta ɲoo, bari wo le fanaŋ be advance la, meŋ daata ɲinaŋ. Wo ye a tinna ko tubaaboolu la miiroo aniŋ ntolu la miiroo, that's a question. Moo fiŋo intelligent, a kuŋo beteyaata. Moo fiŋo ka meŋ muta noo a kuŋo kono without paper, tubaaboo buka wo noo. But zero. Niŋ i ye a je n ko zero, muŋ ne mu, ntolu, tubaaboolu ka feŋ wo feŋ dadaa, a ka i nafaa. I ka a ke noo materialoo ti, n ka naa munafaŋ a la. A bee, 90% o bee ka bo Africa la continentoo le kaŋ. I si naa taa n bulu with a very low price, i ye a saŋ n bulu, i taa i ye a develop, i ye a murundi n kaŋ naŋ, i ye a waafiyaa in a cost price, meŋ i buka a fo noo. Wo mu balafaa baa le ti. Africa feŋo meŋ be jee, sako niŋ i naata bankoo kono, feŋolu mennu be jee, mennu ka hadamadiŋolu la baluuɲaa taamandi jee bii to. Hani n be diyaamu kaŋ ɲiŋ screenolu mennu to teŋ, jooraŋolu mennu ka a taamandi, a bee ka bo Africa le. So, tubaaboolu la interestoo be ntolu la bankoolu kaŋ is abundant. Wo ye a tinna ko tubaaboolu niŋ ntolu maŋ faŋ taa ŋa n faŋ bondi i bulu ka a je ko n fanaŋ si loo noo n faŋ ye le, n si feŋ ke noo n faŋ ye le, because bii a londoo be moolu bulu le, bari i maŋ paree ka utilize, because muŋ ne, kodoolu mennu ka a talaa ɲoo teema, i be wo kodoolu le saŋ na feŋolu la, i ye dadaaroo ke. Because niŋ i maŋ dadaaroo ke, feŋ te ke la. Ite kodi wo kodi, ite ye a samba naŋ, i ye wo talaa, i ye wo talaa, ite te taa puru ka muŋ ke, ka industry loo, industry meŋ ɲanta ka feŋolu build la. So ite ye a miira where the development will come from, not from the sky. N si n faŋ ɲininkaa wo la, ɲiŋ developmentoo meŋ be tubaaboolu la bankoo kaŋ jaŋ, tubaaboolu ka dookuwo ke le 24/7, non-stop, shift le be ɲiŋ bankoolu kaŋ. Moolu be ka i foɲo. Dookuwo ka ke dulaa meŋ to 24/7. Wo dinkiraa wo le siyaata, meŋ ka stop. Because niŋ i ye a la factory la, factory ka taa le, shiftoolu, doolu be jee saba, doolu be jee fula. Moolu ka ɲoo faliŋ faliŋ. Kontinjenoolu ka ɲoo faliŋ ɲaameŋ. Donc, groupeolu teŋ, groupeolu le ka tara. So, ntolu ye a, hani samaa meŋ ka a dookuu 4 months, 6 months, ŋa a fo n ɲe until the next year, the following year. Niŋ ŋa domondiŋ soto m be meŋ domo la doroŋ, wo faŋo buka n samba, even halfway of the year, a si baŋ. Afrika, ɲiŋ ye n samba komo baake, mennu ka bo naŋ Afrika ka naa jaŋ komi ntolu. M be meŋ na jaŋ, m be dookuwo meŋ na jaŋ, niŋ ŋa a ke suwo kono, the same thing ne mu. M be baluu la ɲaama, meŋ a te ke la feŋ ti faŋ meŋ i si a fo ko, muŋ ne be a tinna ɲaa be bo la dulaa koteŋo to. A te ke la wo ti. Because muŋ ne, mennu be jaŋ, i be dookuwo meŋ na, niŋ i ye a fo i ye, you couldn't believe it. Jaŋ, niŋ i taata dookuu dulaa to, niŋ i ye taa dookuwo la, i be dookuwo ke la. Hani fansuŋ dookuwo, at least 4 hours i be wo dookuu la tiloo kono. 4 hours, at least. Fo i ye wo maintain i la dookuu waatoo kono, wo 8 hours. Wo extra, i si extra one-o laa a kaŋ. Yoo, ntolu yaa, wo le mu problemoo ɲiŋ ti. A balafaa warata baake, bankoolu mennu be ko Afrika, n na bankoo kono, a kaŋ, Ala ye n so feŋolu meŋ na, the resources we have in that continent. Wo bankoolu moolu, wolu maŋ ɲaŋ na ka wuli. I ko ka migrate ka taa sii dulaa kote, a maŋ suŋ feŋ na, unemployment, dookuu sotobaliyaa, niŋ naata lack of education, niŋ naata lack of sanity, niŋ naata lack of resources n na bankoolu kaŋ, facility minnu maŋ soto noo moolu ye, empowermentolu maŋ soto noo, mansakundaalu la karoo la diyaamu diyaamu ka kuwolu safee kayitoo bala, but nothing, nothing absolutely materialized after all. Bembaa le mu bembaa, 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 tubaaboolu ye a kati le i ye i la moolu sindi n na bankoolu kaŋ, ka i karandi kuwolu la, but nothing. Wolu fanaŋ duŋ saayiŋ, conditionolu le be i bulu. I lafita meŋ na, i be wo le ke la. Niŋ i maŋ a ke, i ka i niiboo kodoo meŋ na, i te a dii la le. Bii wo le be keeriŋ Afrika. Wo kodoo meŋ i ka a dii, a kodoo niŋ i ye a jiibee, most part of it, a bee ka bo n na Afrika le. I ka naa muru ka ali sadaa la koteke. European Union na ambassador Italiano Pampaloni meŋ be siiriŋ aniŋ i la affairsolu kunna jee to. A ye muŋ ne fo kunuŋ, wo kunuŋ ko, sorry, jumaluŋ. A ko saayiŋ teŋ, i lafita meŋ na i ye a soto le. Ko niŋ toŋo maŋ dete, ɲaa buka yele. Gambia toŋo dete le, Gambia ɲaa yele n na bankoo. Puru muŋ na doroŋ, i lafita meŋ na, i be wo le ke la, otherwise, itolu ɲiŋ mennu ye tontoŋ, i lafita meŋ na a te soto la, wo le mu muŋ ti, to travel into Europe freely, to have visa, entry visa, multiple entry visa easily with short period, in short term. Aniŋ fanaŋ kodoo meŋ i ka i niiboo a la waati wo waati, puru wolu kana kuntu, wo ye continuer. Wo kodoo ɲiŋ niŋ a naata, talantewo ye a dundi dookuwo kunna, dookuwo meŋ precarious dookuu, a dookuwolu buka kati, niŋ siloolu dadaa, siloo ɲiŋ te beteyaa la, i ye naa wutu, within 1 year siloo bee ye wutu, niŋ buildinoo le mu, niŋ a meeta, i naa a bee be crack kaŋ. So, ɲiŋ mu kuu le ti meŋ, muŋ ne mu, because of muŋ ne mu, lack of patriotism, bankoo diŋolu la bankoo la kanubaliyaa, because niŋ i ye bankoo kanu, i ye dookuu kendoo ke jee, wo dookuwo ɲiŋ ka last le forever. Not only you, a bi taa la fo i la grandsons, grand-grandsons, wolu be i munafaŋ na la. Wo mu muŋ ne ti, wo mu ite baraajoolu ti. At least, a maŋ bo la jiboo kono, bari i ye katakuwo le ke jee, wo katakuwo Ala be i joo la wo la le. But muŋ ne ite be lafi la muŋ ne la doroŋ, to have your good life, and your family, and your surrounding, and your close associates. But you don't care about the others. Meŋ faŋo, that money belongs to wo moolu meŋ itolu le taa mu wo kodoo ti. Because kodoo naata itolu le jikoo kaŋ, a sotota itolu le jikoo kaŋ, itolu banku diŋolu. But no, i ye wolu taa i ye hajaana la, i ko no, what I'm going to do, m be n faŋo le enrich la foloo, then N si naa a je ko n be meŋ ke la, n si wo ke, whilst nte kanata le fo a pareeta. Kuu le mu, a koleyaata baake. Wo le ye a tinna a ka futa in a certain stage, it is unbearable, moolu buka a muɲa noo koteke. Moolu te a muɲa noo la, because muŋ ne mu, abuse le be keriŋ, n be ɲoo le abuse kaŋ, n faŋolu la feŋolu, meŋ ɲanta ka a tila ɲoo teema, puru muŋ na moo wo moo ɲanta ka i niyo soto jee, i si naa a je ko n bee se muna fannaa loŋ. Ɲaadii, bankoo la resource le mu, a maŋ ke komi moo kiliŋ ne taa mu, wo kamma la, ɲiŋ mu kuu le ti n ɲanta ɲiŋ kuwolu, ŋa sii, ŋa miira wolu la, i si naa a je ko n na maafaŋolu la, n si naa naa tenkuŋo niŋ kayiroo soto jee to, aniŋ fanaŋ n na fankoolu si yiriwaa noo ɲaameŋ, ŋa londitiyolu bula meŋ jeneminta, i keta londitiyolu ti meŋ be serious la, they are competent enough, i bankoo dookuu. Bari n kana ke kuu ti meŋ ɲoo faasaa niŋ ɲoo baadiŋyaa niŋ kafuɲooyaa ka moo ke dookuu dulaa to, dookuu dulaa meŋ he doesn't have the competency, or he or she doesn't have the competency there. So, niŋ i ye wo ke doroŋ, wo be ke la distraction le ti. Because muŋ ne, dookuwo ɲiŋ a te a ke noo la banku diŋolu lafita a la ɲaameŋ. So, jumaa le la fault mu? The appointee, meŋ ye a appoint. So, ate le mu the causes of what is going to transpire there. Because muŋ ne mu, wo le ɲinti ko dookuwo meŋ a be a ke la, a te beteyaa la. Moo taa dookuwo la dulaa to dulaa meŋ a si beteyaa jee to, a si jee fit, dookuwo ke a ɲaama. So, n baadiŋolu, ɲiŋ mu kuu le ti, ɲiŋ beŋolu mennu be a bee ke kaŋ teŋ, a maŋ nafaa soto. Moolu, ali sii ali la bankoolu kaŋ, ali ye ali la bankoo la haajoo ɲiŋ topatoo, moolu lafita meŋ na. Ali ye i lamoyi moolu la, alitolu authoritylu, hadamadiŋolu, kuu wo kuu i ka i batandi, i ka a fo le. So wo kamma la, niŋ ite keta mararilaa ti, i ka i lamoyi i marafeŋolu le la. Koleyaa kuwo loŋ ne kaŋ, ka meŋ kacaa bedoo kono, bantabaalu to, wolu tobendiri ɲaadii, i be i tobendi la ɲaadii, i be wolu topatoo la ɲaadii, fo wolu ye bo noo ɲaameŋ. Mararilaa kendoo ka wo doroŋ ne ke. Maraloo maŋ ke feŋ wo feŋ ti, komeŋ ite faŋo le bi taa i taa dookuwo ke, sembe la dookuwo teŋ noo. Kaŋo le ka tara i bulu, bankoo la resource be i bulu, i ye a jiibee dinkiraalu mennu ɲanta ka dookuu, bankoo la resource si ka i ye a utilize wo to. Ɲiŋ ne mu kuwo ti. Niŋ wo taata ŋa wo sabatindi noo n na bankoolu kaŋ, wo naata wo keta feŋ ti sustainable. I si naa je ko kuu jamaa ka ke n na bankoolu kaŋ, a te ke la. Ɲiŋ recurrence meŋ be keriŋ teŋ, ɲiŋ coup d'état la teŋ waati wo waati, every month, every 2 months, 2 months, i ye naa je banku kiliŋ ye wuli doroŋ, soojaroolu pam, i ye mansakundaa boyindi. Muŋ ne mu, i ka muŋ ne fo, nepotism, corruption, sovereignty, komeŋ n si a fo doroŋ sovereign, niŋ i naata a jiibee, aniŋ fanaŋ bankoo la sovereignty is not articulated, is not recognized, because muŋ ne, i ka i lamoyi ɲaatonkoo doolu le la meŋ ye i dominate, puru muŋ na i ka meŋ dii i la. Wo kamfaa ka a tinna moolu ka wuli, meŋ maŋ lafi wo la, i ka bankoo la kuwolu taa ka i faliŋ ɲaa la meŋ it is unconstitutional. Because when you happen to change any administration with a barrel of gun, that's unconstitutional. That's unconstitutional. It is not done because muŋ ne, i ye force le ke. Force ɲiŋ, whether it's good or bad, but people will see that it is a violation of the right of others. Muŋ ne mu, franchise, niŋ i ye a jiibee i ye wo le dii, because of muŋ ne, moolu le ye kartoo fayi. Wo kartoo fayoo ɲiŋ, a ye moo le sindi. Wo moo ɲiŋ, niŋ kuwolu taata ɲaama, wo moolu ɲiŋ, moolu le ɲanta ka kartoo fayoo ye i jindi, i ye doo koteŋ taa. Bari, unfortunately, n be meŋ bee fo kaŋ teŋ, a te work la. Niŋ i ye a je a te work la, meŋ be ɲaato, niŋ i maŋ a stop, overstay, a te work la. Wo le ye a tinna, activistolu niŋ political commentatorolu last diyaamoo meŋ keta ECOWAS la karoo teŋ, komi i be ɲiŋ extraordinary meeting meŋ ke kaŋ teŋ ko is zero, because muŋ ne, i ko from now on up to 2030, coup d'état wo te stop noo la ntolu la West Africa. Muŋ ne a te stop noo la jee, mansakundaa meŋ be siiriŋ, moolu meŋ be ɲaatonkayaa la jee, meŋ taata chronic ta jee to, they have to relinquish the power. They have to side. They have to go side. Aside, i jenke kara la, i bo i be daameŋ, wo le mu muŋ ti, i bo bankoo ɲaatonkayaa la, because people are fed up with their administrations. Niŋ wo keta doroŋ, i si naa je kayiroo si naa sub-region ɲiŋ to, kuyi, a jamaa tenkuŋo si ke, maraloo si ke naa ɲaama. Tubaaboolu jiibee. Niŋ i naata tubaaboolu ye a je, tubaaboolu te jooraŋo sika la ɲoo kamma de, meŋ be ko Europe jaŋ. Ɲiŋ maraloolu teŋ, meŋ be semboo be meŋ la maralilaalu teŋ, wolu le ka keloo boyi doo koteŋolu kaŋ. Comme Russia niŋ a la ɲiŋ dandaŋ na bankoolu meŋ i bota i kaŋ, i be meŋ ke i kaŋ. Bii tubaaboolu buka wuli i ye taa keloo la moo ye. Tubaaboolu buka wo ke, niŋ a maŋ ke bankoo meŋ niŋ bankoo meŋ be keloo la, wolu dammaa le be i la moolu faa la keloo la. Bari banku kote te taa a la moo kii la jee puru ka taa ka keloo ke banku kote ye puru a la moolu ye faa jee. No. Niŋ i ye wo je daa wo daa doroŋ, America le ka wo ke baake. Wo ka ke muŋ ne ti, i ka wo base muŋ ne kaŋ, i ko terrorism. I ka excuse taa wo le la. Bari muŋ ne, president wo president ye a ke, a fanaŋ ka naa downfall soto le. America bankoo kaŋ, president kiliŋ buka taa keloo la, a maŋ problemoo soto. Because muŋ ne, bankoo moolu ka naa castigate le, because muŋ ne, banku diŋo meŋ ka faa, niŋ resource meŋ ka tiɲaa, konkoo be moolu faa la. Niŋ i taata, America mu super power ti ɲaa, bari niŋ i taata moo meŋ ka i laa banta is uncountable. Europe fanaŋ the same thing. I ye a je. Bari wo kodoo bee saa si ka i ko ka taa keloo lawandi banku doo kaŋ. A maŋ suŋ feŋ na, political la interest-o. Ɲiŋ political teŋ, politician-olu i la interest-o, i be duniyaa tiɲaa kaŋ wo le la, i be duniyaa moolu faa kaŋ wo le la, a maŋ suŋ feŋ na i la kuŋ kiliŋ nafaa doroŋ. So, mennu ka karitoo fayi, mennu ka bula i noo kaŋ, mennu ka i doŋ i la juloo la, wolu le ɲanta ke la moolu ti, moolu mennu ye hakkiloo soto, ye i la miiroolu faliŋ, i ye a je ko ɲiŋ meŋ be keriŋ teŋ, there should be an end to it. We have to put an end to it. Wo le mu muŋ ti overstay in power. Wo ɲanta ka eradicate n na bankoolu kaŋ, sako niŋ i naata n na Africa tili jiyo ɲiŋ na. It is very unfortunate ko bankoo doolu be sanji jelu saayiŋ i la independence soto niŋ santeema. Waati wo waati, niŋ falintoo be ke la, a ka ke ɲaa le la meŋ is undemocratic. I ko i ye fantaa moo doo bulu, wo be i mara kaŋ, doo ye naa i forcer i kaŋ, a ye sii. Niŋ a siita, doolu niŋ i siita, i si bo jee a waatoo, doolu buka soŋ. Because normally, coup d'état laa, ka a fo ka bankoo taa, ka a murundi civilianolu kaŋ wo ɲaama, a maŋ siyaa. I be continuer la le, i ye i la uniformolu bondi, niŋ i siita bituŋ. Niŋ i mammanta, i ye kuu jaawoo le kaŋ. Niŋ sanji kiliŋ, fula, saba, i si naa a je ko kuma diibaa be fo kaŋ wo waatoo la, bari niŋ wo taata fo a meeta, i ye a je ko saayiŋ i be bambaŋ kaŋ palaasoo to doroŋ, i ka naa muŋ ne ke, suppression. Dictatorship, i ka naa yelema. Wo le ye a je tubaaboolu, wolu maŋ lafi a la muumee ke, wolu ye a bondi i la bankoolu kaŋ. Tubaaboolu la bankoo kaŋ i te coup d'état moyi la jee. Tubaaboolu ka ɲoo impeach le. Depuis buŋo to i ka i bondi wo le to straight away. Hani i la patiyo moolu faŋo. Niŋ i ye a je i ye kuu ke meŋ a maŋ beteyaa, i ka i impeach le, because ntolu la jaŋ, Spain jaŋ, a keta jaŋ ne. Niŋ i ye a jiibee the last 3 years wo meŋ tambita teŋ. 4 years jaŋo moo le kono teŋ, patiyo meŋ be siiriŋ, a kaɲeeta siiɲaa fula ka president toloo, a maŋ toloo noo, fo ka repeat twice. So a naata naa, Ala naa diimaa niŋ i ye coalition ke, ka coalition ke puru a ye tambi. Santu kuŋ fanaŋ, opposition muta naŋ koteke, i niŋ meŋ ka ɲoo faliŋ faliŋ mansakundaa la. I ye forceroo ke president la meŋ be siiriŋ. Karte fayoo maŋ sii, fo a kamfaata, a ye karte fayoo ɲoto naŋ, karte fayoo ɲanta ke la December le. But last July leŋ, 23rd July leŋ, ŋa kartoo fayi. Saayiŋ m be temboo meŋ to, meŋ keta nuŋ 3 years ago, wo le ka ŋunu-ŋunu bankoo kaŋ, wo le mu muŋ ti. A si ke noo, ɲiŋ karte fayoo be repeat la, because muŋ ne, ɲiŋ kono, parti kiliŋ te jee, Candidate kiliŋ te jee meŋ a ye enough député soto puru a si a faŋ suŋ mansakundaa form noo ɲaameŋ with absolute majority, no. Unless and until to join with others. But niŋ i naata a jiibee, the main opposition party, PP, wolu i niŋ party kiliŋ ne si laa noo ɲoo kaŋ, aniŋ region kiliŋ na partiyo. Wo le mu PP ti, i niŋ wolu le ka ɲoo faliŋ, ɲiŋ doo Socialist Party ɲiŋ, mennu be maraloo ke kaŋ santeŋ, the functional party ɲiŋ. So, ŋataŋo be keriŋ. Ɲiŋ doolu teŋ meŋ be ko, PSOE, jankolu ka a kumandi ɲaa, wo le mu Socialist Party ɲiŋ, Socialist Party ɲiŋ. Anyway, itolu ye support soto le outside, meŋ be ko the other small parties, komeŋ santeŋ i la current mansakundaa, mennu ye i support fo i siinoota, hope be i bulu le, niŋ wolu laata i kaŋ, niŋ wolu maŋ i boycott, still itolu be continue la the next 4 years. But niŋ kiliŋ parakasita wolu kono doroŋ, i te a ke noo la. That means the other party, PP, wolu chance be tara la wo le bulu, because itolu le be wo majority soto la, or kiŋ niŋ a tara moo i maŋ absolute 172, ko i ɲanta ka wo build députéolu la karoo la, partiyolu, any party, you have to have 172 deputies. Député 172, wo le be a tinna ko i si maraloo ke noo ɲiŋ bankoo kaŋ, wo le be president back la puru a si a la mansakundaa form noo ɲaameŋ, jaŋ be wo ɲaama. 300 and something, wo le ka députéolu, wo le be ɲiŋ bankoo kaŋ. 350 something, wo le be ɲiŋ bankoo, 52, I think. So, wo la talantewo, wo la half ɲiŋ niŋ i maŋ wo soto, i buka mansakundaa mara noo ɲiŋ bankoo kaŋ. Whether alone or you have to join with others. But the problem is PPP jaŋ, these two, n si a fo partiyolu minnu ka ɲoo saba mansakundaa la, niŋ doo bota jee, doo boyindi, doo ye naa, PPP, wolu mu parti le ti ɲiŋ siloo, i niŋ mennu be ɲoo kaŋ, wolu, moolu maŋ lafi i la systemoo la, because wolu ka meŋ na extremistolu le mu ti, i la kuwolu koleyaata baake le, i ka i faŋ kumandi ɲaameŋ the righteous, the right hands party le mu itolu ti, itolu, they fight for their own. Itolu, i maŋ lafi bantula kuwolu la, i maŋ lafi luntaŋolu la, hani musoolu faŋo i maŋ i support. Musoolu la freedomoo i maŋ a support baake. Wo ye a tinna ko banku jamaa ka i castigate wo le la. Bari ɲiŋ doolu socialism, m bee ŋa a loŋ ne socialism meŋ ti, niŋ i ko socialism, moo bee ye a loŋ meŋ ti. Bankoo la feŋo moo bee le be kaaɲaŋ na jee. Itolu ka tara looriŋ wo le kaŋ. But ɲiŋ capitalistolu buka woto support, i ko muŋ ne mu bankoo la feŋo, a ɲanta taamandi la ɲaa la, a ye tembe, moo bee ye wuli ye dookuwo ke, capitalism mu wo le ti. Socialism, i ka consideration o soto, niŋ a la kuwo doolu le ka meŋ na ko vulnerable, mennu be koleyaa daato, mennu be hataajoo daato, socialism ye balafaa soto wolu ye baake le, puru ka i maakoyi, wo mu kuu le ti ka bambaŋo tu la baake le. To m baadiŋolu, komeŋ taamoo siita, n niŋ ali be daŋ na jaŋ ne, wo saama, niŋ Ala sonta, n na newscasting waatoo ali kana naa ɲina 3 o'clock, n ka naa n na stationoo to, channel fuloo ɲiŋ bee to, Radio Alaji aniŋ Alaji Radio, ka taa n na YouTube channel, Facebook, n na page ɲiŋ to profile, ka taa n na blog ɲiŋ to, ka taa n na YouTube channel ɲiŋ to, ka taa n na TikTok channel ɲiŋ to, komeŋ janteŋ ali be n je kaŋ daameŋ to santeŋ. So, m be a fo la le ko, ali abaraka, ali la lamoyi kendoo la, ɲiŋ fanaŋ mennu be n jiibee kaŋ, mennu be n lamoyi kaŋ, m be a fo la le ko, thank you very much.